السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المؤمنين وفضلنا بحضور مجلس التعليم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، sadhâjâ jemaah, sadhâjâ hadirin, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Adâ' treble, treble. Otama'èpon sadhâjâ para kiyaè, kiyaji, ghuru ngajhi, para seppo, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong sè andi' hajhât. Manabi hajhât èghilir setiap satengnga bulân, èpangghi malem mangkèn neng è Lenteng Bârâ' è Kampong Padânan. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Posisina sarong ngètek, Bos. Coba disabut. Sè bâgi musalla ta' ngèdhing, apa can? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È malem mangkèn, dhân kaulâ jhughân sareng sadhâjâna bisa apangghi polè, bisa amon-temmon polè. Nè'mat dâri Allah karena setiap atemmona ta' atemmo dâ' ka hal sè ta' bisa ngèbâ kamanfaat, bâli atemmona salalu kalabân hal sè bisa èkaamal tor insyaallah manfaat. Maso' èngghi maosan tahlil areng-sareng. Sè ka'dimma maosan tahlil nèka, maosan tahlilan nèka. Aropa'aghi maosan dzikir sè bisa èkaghâbây bekal tor sangona dhân kaulâ. Samponna kaulâ sadhâjâ ngadhep Allah, tor jhughân tahlilan panèka bisa èsombhângngaghi dhâddhi rak-pèrak ahli kobhur. Manabi sadhâjâ sè ampon la ètojjhuwi dâri asma-asma, sè ampon la èfatihai ghellâ', jembhâr bhungana attas kabellasân dhân kaulâ sadhâjâ, bâdâna tahlilan panèka dâpa' tor nyampè' ka alam kubur. Napa polè jhâ' malem mangkèn teppa'an malem Jum'at. Tamba-tamba malem Jum'at ghi' malem Sabtu. Di bâkto malem mangkèn nèka bâkto palèng bhâghus dhâri sadhâjâna arah. Arah taonan sè èpangghi kaulâ bân panjhennengngan è partengnga'an Sa'ban nèka malem mangkèn dhân kaulâ arassaè. Arah kaduwâ sè jhâ' lakar la biyasa è setiap Jum'at. Malem Jum'at dhân kaulâ apangghi sanaosa satengnga bulân sakalèyan, malem Jum'at panèka jhughân jhâlânna Allah aberri' bellessa dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sè bânnya' tor sè rajâ. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ lèma' malem, sè dimma nèka lèma' malem nèka du'a ta' pernah bâdâ sè ètolak. Du'a tarèma kabbhi nèng è lèma' malem. Pertama, èngghi panèka malem Tarwiyah. Malem Tarwiyah. Malem tangghâl 8 bulân Hajji. Dua, malem Arafah. Malem tangghâl 9 bulân Hajji. Napa polè pas èparèngè pastè tekka hajhât, malem Tarwiyah bân malem Arafah napa bâdâ neng Mekkah. Alhamdulillah, èn ghâllu ta' ora. Pola apa pojhuk. Mangkèn jân malarat orèng sè ka Mekkah, salaèn jhâ' lakar èrassa'aghi katon abit, pas ngadâ'ân umroh. Sèng umroh pas èghâghâbây dâ' bhunten padâ bân hajji. Buktèna bâdâ orèng umroh polana ta' èlok hajji nèka moso. Kawâjibhânna umroh bân hajji nèka sami, sami wâjib. Coma umroh nèka noro' bunte' hajji. Kawâjibhânna umroh panèka noro' bunte' hajji. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Hajji kaadâ' pas umroh. Tapè menurut Imam Syafi'i, iyâ dimma sè kellar kaadâ'. Mon kellaran umroh, iyâ ta' parapa umroh kaadâ' mèlè lekkas marè wâjib. Syarat-syarat èngghi dâ' bhidhâna padâ bân hajji. Sèng lakona padâ. Ghun sè bhidhâ mon hajji nèka bâdâ kata-kata wukuf. Bâdâ kata-kata mabit nginep Muzdalifah. Bâdâ kata-kata jamarat Aqabah. Bâdâ kata-kata nginep du malem otabâna tello malem neng è Mina, pas bhidhâna polè bân jamarat sè tello'. Ula, Wusta, Aqabah. Èlakonè du arè otabâna tello arè. Salaèn dhâri ghâpanèka ghi' padâ bân umroh. Èngghi neng è umroh bâdâ tawaf, èngghi neng è hajji bâdâ tawaf. Èngghi è umroh bâdâ sa'i, èngghi neng è hajji bâdâ sa'i. Èngghi neng è umroh bâdâ tahallul, èngghi jhughân neng è hajji bâdâ tahallul. Coma bâdâ bhidhâna polè, manabi neng è hajji, manabi noro' tamattu' bâdâ dam, tatapè manabi neng è umroh sobung dam. Pas mangkèn cè' rajâna umroh, sampè' andi' setoran hajji ècabut, mala èghâbây ongkos umroh. Oh, mala èpateppa'. Cè' sè èpakon samporna bi' Allah panèka hajji. samporna'aghi panèka kalabân umroh. Pas tamba-tamba dâ' budiyaghi è zaman nèka malah orèng umroh tadâ' bhidhâna bân orèng hajji. Makè nèng è dâtengnga bân nèng è mangkaddhâ, Pak. Dhâddhi, mon rèng kasorang kodhu andi' ongkos orèng kaduwâ'. Antara biayana mangkat bân biayana. Polè du'a sè ètarèma Allah tor ta' pernah ètolak, sè nomer tello', èngghi nèng è Lailatun Nahar, malem tellasan rajâ. Sapanèka jhughân nèng è malem tellasan pètra. Nomer empa'. Du'a ta' ètarèma, du'a ta' ètolak jhughân sareng Ghustè Allah. Napa polè du'ana sè ngagung-agungaghi Allah. È malem tellasan duwâ' nèka kalabân atakbir ngagungaghi. Masjid, è musholla, è compo', bânnè tas truk. Apa takbir lèng-lèlèng numpak truk? Takbir è roma napa jârèya di masjid, di musholla. Lebbi aman polè. Takbirra cokop kalabân aswara, ya, tambâna palèng ghun maso' ka speaker. Sè numpak truk kan bâdâ tebbhu'na, kok. Pas sè nomer lèma', tadâ' laèn du'a sè lakar èso'on tor èkalako bi' kaulâ bi' panjhennengngan è malem mangkèn nèka nisfu Sya'ban. Mangkana malem nisfu Sya'ban padâ kabbhi dhâri lampa sè ampon èbulângaghi sareng para kèyaè, para ghuru, sadhâjâna maos du'a è malem nisfu Sya'ban. Ghi sopajâ du'ana lebbi mandhi, èmaosè dhimèn maosan-maosan bhâghus sabellunna. Sè èpèlè maosan bhâghus kasebbhut tadâ' laèn èngghi nèka surah Yasin. Ma' ta' ngangghuy surah sè laèn. Apa Yasin kabbhi? È kètab pon jhughân terrangaghi nèng dâlem kètab Kanzun Najah was Surur, jhughân sepakat sadhâjâna ulama maos Yasin. Mon bâdâ niyatan-niyatanna, ya, wis, bâgiyân dhâri ibadah, walaupun ibadahna nèka sunnah, coma manabi èniyatèn, sajân tamba èproses bi' sè ngator niyat tor atè kaulâ bân panjhennengngan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi maos Yasin, karena Yasin nèka èkoca'aghi qalbul Qur'an. Yasin nèka atèna Al-Qur'an. "Wa man qara'aha kama qara'al Qur'an asyra marrat." Sapa-sapa orèng sè maca Yasin sakalèyan, ghânjhârânna padâ bân maca Qur'an 10 kalè. Bânnè andi' atè hataman 10 kalè, maca Qur'an 10 kalè. Kompak. Bâdâ secara furada, asabânan kadhibi', kadhibi', bâng-sèbâng, munfaridan. Bâdâ jama'atan. Bâdâ sabânan, napa? Èkambuli'in, areng-sareng, maksudna sè maos du'ana rèng kasorang. Sabâgiyân sè ngèrèng nèka noro' adu'a jhughân ta' napa. Otabâna sè ta' apal du'a, maos amin. Amin. Nèka sè saè long-polong kompol neng masjid. Long-polong kompol neng è. Rammè, Pak. Areng-sareng. Polè bhâi sambi bungkosan-bungkosan. Ghennep. Dâri roma bâng-sèbâng nyo'on talam. Masjid. Asabâna. Tukar makanan bersama. Tanang. Yâ, nyaman ampon la ghâbây bhâghus. Pon jhâ' jung-ujungan, jhâ' lè-calèyan. Ah, ma' dhin bâ'na sè sambi ngajhi. Ah. Ini rosak nih. Otamaèpon, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaèn daripada Yasin, neng è malem nisfu Sya'ban nèka, jhughân ca'èpon èpakon maos kalimat, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Saponapa bânnya'an èngghi sabânnya'an bitong abjâddhâ horop. Sanapa horop la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin? Coba, Bu, Bu, tulis. Coba tulis, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ètolès, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha. Ajumlah pa' horop. La alif alif, la alif alif, la, lèma'. Illa, illa. Illa empa'. Alif, la duwâ'ân, tasydid. Alif. Anta tello'. Subhanaka. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, ennem, ennem. Inni kuntu. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, ennem. Minadh dhalimin. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga'. Jumlah tong-sèttongnga ètoro' dâri i' sabâi' abit, nah. Bâdâ jumlana apa? La ilaha, jumlana 68. Pola sè lagi jumlah. La ilaha, jumlana 68. Illa anta, jumlana 483. Nangis keluar gitu. Ki, jadi lem nangis apa? La ilaha 68. Illa anta 483. Subhanaka 147. Inni kuntu 537. Minadh dhalimin 1152. Jumlah apa? 2370. Dhâddhi sè otama, sè bhâkal salamet tekka hajhât sataon ghântè', sè maca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," è malem Sya'banan bânnya'an 2375 kalè. Aduh. Èngghi, mon ta' èbâca, serrem. Mon èbâca, ghu'-ghângghu' makè bu-ambuwân, ta'. Sè pentèng samalem mangkèn ollè 2.370.000. La ilaha illa anta subhanaka. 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 Mon ghi' konana, mon bânnya'an bitongan, biyasa nyebut jhâghung. Sè ollè 100, kala' jhâghung salambâ'. Mangkèn mon bâdâ tasbih gherighi'. Mon kabhuru, Pak, prek, apa nyata? Lekkas, mon ada. Masa èngghi bâ ta' arassa'aghi nèng orèng ghunèng sataon sakalè? Rassa'aghi. Jhâ' pakodu teng-matetteng, pakodu nèng è langghâr, ta' osa, pakè ju'-toju', pokokna jhâ' sambi sellingin kata-kata, jhâ' sampè' kellingin. La ilaha illa anta subhanaka. Abdhina nyoba dhâggi', ghi. È kambuli'na, ora bisa. Apa urusan kambuli'an mano? Tani. Nèka tamaso' du'a sè èkalèbur bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èkadu'a Nabbhi Yunus nèka pon jhuko', "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Malem nisfu Sya'ban nèka, tarètan, malem sè ngangka' moljâna tor èpangghina barokana Sya'ban. Sè molaè ta' ghun karè bârik-bârik molaè dhâri bulân Rejjeb. Molaè bulân Rejjeb, "Barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Ternyata lakona ta' obâ, ta' bâdâ perbidâ'ân. Mon malem Sya'ban nèka malem barokah karena bâdâ Sya'banana nèka. Karena bâdâ Sya'ban. Selain dhâri panèka jhughân ma'lè abâ' andi' pengantar baik, ma'lè abâ' andi' tokang ngater bhâghus, manabi amal dhân kaulâ è malem mangkèn nèka èsettor dâ' ka Allah. Karena settorna amal ya kan macem tello'. Settorna amal bâdâ sè harian, settorna amal bâdâ sè mingguan, settorna amal bâdâ sè taonan. Sè harian bâktona sobbhu bi' maghrib, oh, sobbhu bi' asar. Bâktona sè harian sobbhu bi' asar. Nah, kan tè-ngatè mon bân sobbhu, tè-ngatè mon bân asar. Jhâ' sampè' ghâmpang ènthèng ka solat sobbhu, jhâ' sampè' ghâmpang ènthèng ka solat asar. Karena nèng bâkto duwâ' nèka bâkto èangkat amal kaulâ bân panjhennengngan sè saarè nèka. Coma pendapat ulama sè ta' padâ masalah èangka'an èsettorraghina napa sadhâjâna amal. Napa sadhâjâna jhubâ' bân bhâghussa? Napa jhubâ'ân malolo? Napa bhâghus malolo? Nèka ulama. Sè bânnya' kaulâ mangghi ulama adhâbuwâghi bhâghus malolo. Napa parlona Pangèran narèma bhâghus-bhâghus malolo, bâ? Jhâ' rèng sè bhâghus nèka belum tentu ètarèma. Sè bhâghus nèka belum tentu ètarèma. Karna amal sè èkalako kaulâ bân panjhennengngan nèka amal sè ghi' mon èngghi, amal ghi' mon iyâ, amal sè tongkal. Mon ètarèma, èngghi ètarèma. Mon ta' ètarèma, èngghi ta' ètarèma. Mon ètarèma, iyâ alhamdulillah. Mon ta' ètarèma, iyâ nang. Sè jhubâ' pas ta' manabi èsettor, ta' osa. Karna Pangèran ampon la abâdhi kothak rajâ. Sè ka'dimma kothak sè rajâ nèka jhât èsiapaghi kaangghuy amal sè jhubâ'. Eh, malaèkat, dhâlem, ya Allah, amal-amal jhubâ'ân jhâ' panèngalè ka engko'. Pasabâ' neng kothak jârèya, engko' la padâ aghâbây kennengnganna naraka. Sè amal bhâghus, ya Allah, oh, sè amal bhâghus jârèya engko' sè terro tao. Apa amal bhâghus sè ta' ghun ngoca' bhâghus can karebbhâ? Apa amal bhâghus jârèya jhân cocok sesuai can endâ'na engko'? Mangkana sè èkoca'aghi, napa sè èkoca'aghi kabulâna Allah nèka napa? Orèng sè ngabdi ka Allah, orèng sè salalu siap ajhâlânnaghi napa sè èkasokanè Allah. Nah, ibadana kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem kaodi'ân nèka bânnya' ibadah sè èkalako abâ' mon èlakonè karna kasokanna abâ', bânnè kasokanna Allah. Buktèna, sampèyan sholat, "Sholli fardhal asri, sholli fardhal isya'i," gitu. "Sholli fardhal isya'i arba'a raka'at, ada'an mustaqbilal qiblati lillahi, usolli fardhal isya'i arba'a raka'at, ada'an mustaqbilal qiblati lillahi." Dhâddhi lèma' rangkaian niyat. Dhâri lèma' kalèmat sè èlafallaghi kaulâ bân panjhennengngan, tapè sè èatorraghi ka Allah ta' kabbhi. Sapa sè bisa ngatorraghi kabbhi kalèmat sè èkoca'aghi niyat bi' colo' neng dâlem atè? Asholat kaulâ. Jâgâ fardhu Isya. Kalabân pa' raka'at. Sambi ngadhep ka kiblat. Karna Allah, sambi nèkan. Karna Allah Ta'ala. Lagi mon ta' berjamaah, berjamaah ghi. Biar makmum. Karna Allah Ta'ala. Bahwa bisa pokok kabbhi neng dâlem atè kaulâ bân sampèyan ta' berjamaah. Dhâddhi nèka ampon la kellas, lho. Sapa sè bisa, sapa sè bânnya'an maso'aghi lafal niyat è dâlem atè è sa'at takbiratul ihram, ghânèka èpèlè Allah. Arèya ma' ghun colo'na sè koca' sè ghenna' rè. Ma' neng dâlem atèna korang kalowar. Ma' dâlem atèna ma' ghun duwâ' sè èlakonè. Karna syarat essana salat niyat panèka tadâ' laèn, al-fi'lu wat ta'yin. Al-fi'lu wat ta'yinu wal fardiyatu. Tello' kan. Usalli fardhu dhuhri. Wis, Pak. Usalli fardhu dhuhri. Salat kaulâ nèka fi'lun, qasdul fi'l. Usalli fardhu dhuhri, fardhuna ampon sabâ'. Atau usalli dhuhra, usalli dhuhra, kalau agak pagi. Usalli dhuhra. Usalli qasdul fi'li. Niat. Zuhra ta'yin, nyata'aghi jâ' zuhur. Fardhan, fardhan lillahi ta'ala. Tello'an, mon padâ dâri tello', ta' sah. Mon korang dâri tello', ta' sah. Dhâddhi, pokon padâ usalli, pokon padâ zuhur jâ' asar jâ' apa, pokok padâ fardhan. Ini cokop niat nih. Dhâddhi, adaan sonnat, mustaqbilal qiblati sonnat, lillahi ta'ala jhughân sonnat. Tapi Allah kan sè èrèken ta' ghun sè wajib, ulama. Malè kita sadar bahwa kita mengucapkan lèbât lèsan kaulâ bân panjhennengngan nèka jujur. Tetapi bilâ èdhâbuwâghi ka Pangèran lèbât atè sampèyan apa ta' jujur? Kemma jârèya malaèkat sè ghus-bhâghus jârèya, "Na', iki ya Allah, ètengghu bi' kaulâ, jemma'an sè jujur orèng jârèya, apa sè enjâ'?" Arè ta' jujur, yâ, beri nilai sekian. Arè sè jujur, yâ, beri nilai sekian. Haji pendhâna, mon ghi' teppa' alakona, dâ' ka amal sè bhâghus, sampon èsetorraghi, panèka ghi' lumayan maksudnya. Maskè ta' ètarèma, yâ palèng enten ta' andi' otang. Mèla kaulâ bân panjhennengngan asolat. Solat teppa'. Solat sesuai kaifiyah. Solat sesuai kalabân èlmo. Cuman, solatnya ta' khusyuk. Sedangkan syarat neng dâlem solat ini kan bâdâ dua. Syurutus sihhah wa syurutul qabul. Syarat essana solat harus dipakai, syarat katarèmana solat juga harus dipakai. Mon syarat ghun coma cokop ka sah bisaos, iyâ ghun ta' andi' otak. Ta' ollè napa? Ghânjhârân ta' ollè. Iyâ ta' andi', iyâ ghun ta' ollè otak, ta' andi' otak. Pas aghântè'an rejjhâ. Kèng ghun ènggi ta' èghânjhâ. Nah, kecuali mangkèn asolat dâlem kabâdâ'ân khusyuk. Sè khusyuk panèka sè ètarèma solatta. Mangkèn Nabi, "Laisa lil insani fi salatihi illa ma aqala minha." Nah, turun aja. YouTuber Twitter. Hah? Oke, coba. Jadi, ini apa pokoknya kenapa? Manabi ca'èpon dhâbuna Imam Ghazali, khusyuk nèka termasuk rukun. Waduh, berrâ' carèta. Dhâddhi kita sè ta' khusyuk batal moyang khusyuk. Menurut Imam Ghazali, pribadina Imam Ghazali. Cuma bagi kita sè bermadzhab, kaulâ bân panjhennengngan amadzhab ka Imam Syafi'i, sepakat neng dâlem madzhab nèka, ta' coma kalabân Imam Syafi'i saos. Jadi, ashabus Syafi'iyah, orèng-orèng sè lakar mangkèn pentolan-pentolan sè lakar andi' èlmo sè beraliran Imam Syafi'i, dan nèka jelas-jelas sepakat bahwa khusyuk neng dâlem salat nèka hukumma sunnah. Coma sè sunnah, sè nargetaghi bâ'na katarèma ta' katarèma. Lah, è mon dhâ-dhâbu nèka, Imam Ghazali pas aparèng penjelasan neng dâlem kitab Ihya, sopajâ kita bisa betul-betul ngarasain khusyuk, karena ampon la termasuk bagian dari rukun, can Imam Ghazali. Maka Imam Ghazali nyatetaghi tidak kesemuanya dalam salat nèka kodhu khusyuk, sè penting neng è tello' kennengngan bhâi khusyuk. Sè penting neng tello' kennengngan bhâi. Ghi mon neng tello' kennengngan pon ta' bisa sakalè, tarètan. Ghi jârèya orèng ghun lebur adhâghâng, ta' lebur terro bhâteng. Dinah pokok bhândhâ bâli. Mangkèn ta' ollè bhândhâ. Lah, nèka bisa karena koca' ninggil nèka, Pak. Bisa jadi seringkali bhândhâna ta' noro' abâli kèya. Mangkana parlo kita usaha sè selalu nemmo hasil sopajâ bhândhâ ta' dirugikan, bhândhâ ta' korang. Mon pas cokop kalabân dinah, mon bhândhâ abâli. Napa polè? Dinah, sè penting hasil bâdâ, bhândhâ mangkè ta' abâli, rosakan polè. Dhâddhi Imam Ghazali, engko' sè lakar anyata'aghi ka engko' dhibi' bân ka pangèkot-pangèkot engko', dhâbuna Imam Ghazali, mon bâdâna khusyuk dâlem salat, iyâ rukun. Sopajâ ta' berrâ' kata rukun neng dâlem salat, jhâ' pas sakabbhiyânna salat. Jhâ' pas kasaluruhan molaè kata takbiratul ihram tettep salat. Ghân ka'dimma saos Imam Ghazali, cokop kennengngan tello'an bhâi. Jadi apa khusyuk? Pertama, è sa'at kaulâ bân panjhennengngan maos, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Ada mèlok. Dua, è sa'at kaulâ bân panjhennengngan maos, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Sè nomer tello', è sa'at kaulâ bân panjhennengngan maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Lengkap nèka, pon. Pertama, iftitah, pon èsiapaghi. Kedua, nèng è dâlem maosan napa? Rukun qauli suratul Fatihah, ampon lè ètantowaghi. Sè pas amennangè dhâri sadhâjâna rukun qoli bân fi'li terros kabudhuwâghi. Jhughân pas ètotop kalabân khusyuk bâdâna è totok sholat. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Èberri' tello'an sapanèka nèka mon kanè'matan. Napa polè pas bisa kaulâ bân panjhennengngan dhâri du'a iftitah ta' kunjung wajjahtu wajhiya malolo. Pas bisa nambâi sapanèka. Nèng Fatihah bânnè ghun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, noro' ompamana. Ya, kita belajar terus. Jhâ' rèng asholat nèka tarètan, wastabir alaiha. Pangèran ampon la parènta'aghi bâ'na abhâjâng kèng sabbhâr, yâ. Sabbhâr kadhi ponapa, Pangèran? Iyâ, bâ'na sè pas bisa ngollè nilai bhâjângnga bâ'na, bânnè kèng karna èlmona bâ'na sè pas bisa abhâjâng satèya sakalèyan bân pas bisa tarèma engko' kabbhi. Jhât, sholat nèka setiap waktu lèma kalè saarè kan pagghun, Pak. Molaè arè kantang ompamana arè Jum'at. Arè Jum'at lèma kalè. Arè Sèttong, yâ, pagghun lèma kalè. Arè Ahad, lèma kalè. Ta' bisa nambâi, wah, nambâ ennem, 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 ta' bisa. Arè Sennèn lèma kalè. Salasa lèma kalè. Sampè' abâli ka Jum'at, pagghun lèma kalè, bân arè. Dhâddhi, sè lèma kalè panèka mènangka kanè'matan dhâri Ghustè Allah, salaèn dhâri kita ngalakonaghi kawâjibhân kalabân bhendher, kita belajar. Belajar ngadhebbhâghi sholat dâ' ka Allah sè ètarèma Allah. Sè kaulâ bân sampèyan kan enten mènè belajar. Mala sabbhân bâkto nas yèn ènte. Jhâng dhuhur mon ta' para asar ta' apa. Asar mon ta' para maghrib ta' apa. Maghrib mon ta' para isya ta' apa. Isya mon ta' para subuh. Apa kadhâng jhâ' la rèpot malem, apa ta' apa jhâ'. Rèpot Pangèran kan majheng nganonèng jhâ' tenggu tepan rèpot. Moga-moga manfaat. Kompolan azkiya'an neng è bulân Sya'ban karè sakalèyan. Coma diliburkan, istirahat ghâllu karena bhâkal ngantanga neng è awal Ramadan. Karena insyaallah pasa'an neng jam 2, Sabtu bân Ahad, malem Sabtu bân malem Ahad tambah. Jadi sebelumnya ke malem Jumat, azkiya'an tadi sè mondhut marèna. Betul. Mon sè èlutriya malèna, lutriyan sè nangghâ'â awal Ramadan. Ghâ-moghâ Sya'ban barokah. Èkibâ dhâri barokana Rajab ri'-bâri'na. Kaulâ bân panjhennengngan ampon kaèlangan Rajab, tapè berharap moghâ-moghâ tapangghi polè dâ' Rajab taon dâteng. Kalabân barokah sehat bân omor. Amin, Allahumma amin. Dhâri dâ' ka kètab, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kan nomor Teppa' dâ' dhâbu. Khairu ma khalfal insanu ba'dahu tsalatsun. Iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah. Qala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Khairu ma khallafal insanu ba'dahu tsalatsun. Waladun salihun yad'u lahu, wa sadaqatun tajri, wa sadaqatun tajri yablughuhu ajruha, wa ilmun yuntafa'u bihi min ba'dihi. Macem-macem riwayat hadis. Ghi' padâ bân ma'na kassa inqata'a 'amalu Adam min tsalatsin, sadaqatin jariyah, wa ilmin yuntafa'u bihi, wa waladin shalihin yad'u lahu. Coma Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu polè, èpangghi bi' sahabat, ètolès, nambah hadis dhâddhi èlmo kabbhi. Khairu ma khallafal insanu, dhinèng lebbi bhâghus sesuatu sè nèngghâl, sè adhina, dâ' ka iyâ sè sesuatu panèka al-insanu ponapa manossa, ba'dahu samarèna ghâpanèka manossa, ba'dahu marèna, marèna odi' nè. Dhâddhi sesuatu sè amanfaatèn samarèna kaulâ bân sampèyan odi', panèka bâdâ tello'. Salasun, panèka tello'. Coma sè pas andi' tello' nèka bânnè bhârâng ghâmpang. Kodhu ongghu dhâddhi sè semma' dâ' ka Allah. Sapa orèng sè semma' dâ' ka Allah, ghânèka sè bhâkal ollè tello'an. Sè partama, waladun shalihun yad'u lahu. Sè partama, sesuatu sè abhâreng, sè aghâbây bhâghus, sè aberri' bhâghus, sè majembhâr, sè mabhunga, samarèna odi' nèka, èngghi ana' sè Islam. Shalihin nèka ma'nana Islam. Bânnè shalihun nèka shalih. Ghân Islam bhâi. Sè masolè mararat, masolè sè ongghuwân. Yad'u lahu, sè adu'aaghi sapa iyâ sè walad, lahu, dâ' ka iyâ sè insan. Adu'a, adu'aaghi Nabi, yâ, bânnè adu'aaghi bân-sarombân. Yad'u lahu bil ghufran. Nèka ghâmpang. Dhâddhi target ana' saleh, yâ rowa ana' muslim. Ana' sè lakar kaodi'na nèka tundhu' patu ka rèng seppo, tundhu' patu jhughân ka Allah. Sè tundhu' patu dâ' ka Allah, jhughân tundhu' patu dâ' ka rèng seppo, ana' panèka insyaallah du'ana ètarèma sareng Ghustè Allah, du'a ngamponaghi dhusana rèng seppo nèko. Kan ana' ta' bhuto bânnya' du'a ka rèng towana. Pèntesan pessen wasiyaten molaè mangkèn sènga', Cong. Engko' mon matè, engko' mènta adu'ana bâ'en, Allah sè bisa nyapora ta' dhusa. Itu saja ngelanjut. Yâ, mènè Allah Ta'ala ta' narèma. Ghuru ghi' kabânnya'an orèng sè adu'a macem-macem, Allah Ta'ala bingung, adâ' Allah Ta'ala bingung. Mara kaulâ bân sampèyan sè bingung sè adu'a apa? Cokop du'aaghi, yad'u bil ghufran. Du'aaghi rèng seppo duwâ'ân kalabân èsaporana dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, sè pas berrâ' mangkèn nèka, sè andi'â ana' muslim nèka ollè ana'. Mon la molaè ghi' kènè' pendidikanna ta' mengarah dhâddhi ana' sè bisa betul-betul tundhu' Allah. Jhâreng molaè kellas pertamana belajar maso' SD. Mala diniyana, mala madrasana ta' patè diperhatikan. Ongghâ dhâri SD ka SMP. Dhâri SD ka SMA. Ta' èator ana' nèka nèng è SMP-na dâ' ka sanawiyah. Ta' patè perhatian rèng towana ka madrasah sanawiyah. Napa polè dhâri SMA ka sè lakar bâdâ kodhu aliyah. Kèng bânnè ta' bhâghus, pagghun ghân bhâghus. Asakola SD bhâghus, asakola SMP terros alanjuttaghi ka menengah bhâghus, terros asakola ka kelas atas, SMA bhâghus, tèmbhâng daripada ta' asakola. Coba mon kaulâ bân panjhennengngan maso' ka ruang SD, maso' ka ruang SMP, pun juga SMA. Kita dituntut kanggo jadi muslim. Ini masih pas ollè nilai keislaman pun cuma lèbât tello' kelas. Ghân mangkèn bisaos, ma', ana' sè la èpasakola neng è lembagana kiyaè sampè' èpatoro' ka kiyaè. Sabâ' pasantrèn. È pasantrèn bâdâ ibtidaiyah. Sè sakellas ampon la, sè diakui ampon samè sareng SD. Sanawiyana ampon diakui samè sareng SMP. Sè aliyana diakui pun juga samè sareng SMA. Alhamdulillah, karena èator kiyaè kurikulum selain kurikulum dari sekolah formal, maka ana' nèka kabânnya'an ampon ghân ibtidaiyah ampon la tao èajhârin èlmo sholat. Mon SD bâbâ ta' kèra. Mon ta' ètolongè jhi-ngajhi, jhi-ngajhi langghâr. Mon ta' ètolongè, oh, makè ibtidaiyah sakalè ghi' ta' ghenna. Makè la asakola ibtidaiyah ta'. Cè' busa, napa polè, napa polè bânnya' lembaga roca, mangkèn bâdâ è gendhing nèka. Lembaga ghi madrasah. Siswana para' 200. Sè maso' kellas 75. Tapè akhir taon ongghâ kellas kabbhi, ya bisa. Ketawa. Ya, bayangaghi. Siswana 200. Sè maso' rutin setiap hari, 75. Ta' 200 kan? Di akhir sana imtihan selesai, dinyatakan semua naik kelas. Oleh di mana? Ah, iya gitu ya. Ustaz sih, gimana sih nerima gitu? Nah, iya pertanyaan. Itu bahaya. Sè cellèng ka polong kèyaè, ma', ka Annuqayah. Ka sekolah-sekolah pesantren sè la diakui. Mangkèn kadhâng-kadhâng lepas dâri Annuqayah, lepas dâri pesantren-pesantren sè la kapunya kelas sekolah sè diakui, lepas aliyah ka perguruan tinggi, tandhâ ka perguruan tinggi sè bâdâ neng pondhuk. Arapa? Kodhu ka Malang. Kodhu ka UI Jakarta. Kodhu ka Jogja. Lah, nèka bahaya banget, bahaya banget. Ollèna sè èbulâ kèyaè selama 9 taon di pesantren, bhâkal èlang kèna ghun coma rebbhut S-sèttong, osah S2. Bânnya' sè nèka, ma', molaè dâri kuliahna, padâ nyembi akidah-akidah mereka. Terro, angkana kodhu tengah-tengah, dhâddhi arebbhu' soleh nèka malarat, Pak. Arebbhu' soleh nèka malarat. Dhâddhi abâ' sè pas mangghi ongghu, lagghu' abâ' matè, ana' betul-betul minimal setiap kelas sholat, ya Allah, sapora'aghi itu sering. Mangkèn mon para' malarat, ma' malarat, jenengan ta' abhâjâng. Ini bisa du'aaghi, ma'. Umpamana ta' abhâjâng, ya du'aaghi ka itu kiai, ta' kèra tarèma. Mangkèn sè muslim sè tarèma. Yad'u lahu. Muslimin yad'u lahu. Sè tundhu' ka Allah. Mon jhâ' kèra ta' tundhu' ka Allah, ma' mèkkèrna sè ètarèma du'ana ta' kèra du'aaghi. Itu berrâ' engko' masalah ana'na jhâ'. Berrâ'. Èngghi bâ' katon la èpengaruhi, bânnya' pengaruh sè maso' ka abâ'. Kadhâng ta' mèkkèr ka pendidikanna. Iyâ, jhâ' ro'-toro'na dâri somberna, ma'. Ana' ta' pernah mondhuk. Jhâ' tanya'aghi ana', jhâ' maksa'aghi ana' kodhu pernah neng mondhuk. Rèng towana sè kodhu koreksi. Karena bhâghussa rèng towa tanfa'ul furu', sholahul ushul tanfa'ul furu'. Bhâghussa rèng towa mastè amanfaataghi ka ana'. Ana'na sampèyan pernah nè, waduh, alhamdulillah, ya, rèng towa duwâ'ân nè bhâghus. Ana'na sampèyan pernah nè, waduh, molèya malolo kontong, yè. Oh, jiyâ jhâ' tanya'aghi ana'na, jhâ' tanya'aghi rèng towa. Jhâ' bân malem na' pernah nè bâru. Allahumma shalli ala Malarat, ya. Dhâddhi, mon abâ'na ta' andi' ambuwân ana', sapa sè ngènom Fatihah? Bungkussa terros. Madâteng orèng makanna terros, kuwat. Iyâ. Pas nomor dua, wa sadaqatun tajri yablughu ajruha. Bân sadaqah tajri sè ajhâlân, yâ kèya sadaqah marèna odi' nèka maksodda. Yablughu, sè dâpa', hu, dâ' ka iyâ sè insan, ajruha, ponapa ghânjhârânna sadaqah. Dhâddhi, orèng ghi' masa odi', kaulâ bân sampèyan ghi' masa odi' mangkèn nèka, lebur asadaqah, sè kèra-kèra pagghunna bisa èghuna'aghi, torè manfaataghi sadaqana maskè abâ'na matè. Kaya nyobâ amal ka masjid. Dhâddhi, ponapa artèna manabi nyabâ amal ka masjid kènto aropa keramik gitu, ya, karena bâdâ sombongan, granit, Pak. Ditala' kènto, ya. Bân takmir masjid tuh, amal dhân kaulâ sè keramik ka'dissa, arè tergantung. Mon bân takmir masjid, tettep ta' èli-ghuli, langsung granit tompo' di attasna, berarti tettep mati. Manabi èkala', tapè èjuwâl, diuangkan kembali, uangnya kembali ke masjid oleh. Lah, ini inna sè punya harta. Ampo pas ketua takmir ngampong. Nah, jadi, ketua takmir ngampong jadi bahaya, jadi. Mangkana bâdâ cem-macem orèng asadhâka. Nyana sombongan, Ji. Kaya apa, ya? Masjid, Ji. Kebutuhan apa? Jeding, jhâ'. Tandhâ mon Pak Haji mon bakal butuh jeding, tandhâ. Yang sè mandi bâ' bânnè orèng sè mandi masjid, orèng dâteng dâri Tegal lo mandi. Ternyata bilâ dâsa. Terus. Bângo' aghâbâyâ somor, bângo' ngebbhurrâ aèng. Ngebbhur kalowar aèng, bâri' sèbel. Ayo, sapa sè ngangghuy, ya? Asalkan ghuna'aghi ka sè halal. Oh, nèka nyaman. Nah, polè nèng è tempat sè rat-malarat, ngakadhân. Sapa sè ngebbhur, Pak, Bapak, engko' ngebbhur lako. Jhân Bapak. Ngebbhur, Bapak. Mon parlo jhân bâgi sadur sè bâdâ è pasar, roh, kè buru-buru. Patri, Bapak. Pas sè nomer tello', wa ilmun yuntafa'u bihi. Wa ilmun bân èlmo yuntafa'u, èlmo sara' karep nèka, jhâ' èlmo ummah ghi. Nèka sè adhâbu Kanjeng Nabi, sè adhâbu Kanjeng Nabi ta' kèra kalowar dâri èlmo syar'i, dâri Allah, dâri Al-Qur'an. Wa ilmun yuntafa'u bihi, bân èlmo yuntafa'u sè èpondhut manfaat bihi ponapa kalabân èngghi èlmo, min ba'dihi samarèna odi'na, ya, sè insan, min ba'dihi samarèna insan, maksodda ghi bâkto matèna. Manabi dhân kaulâ mangkèn andi' èlmo, Kèyaè, tapè dhân kaulâ ta' moro'. Bâ' bisa èlmo dhân kaulâ manfaat? Bisa. Dâremma? Neng kètab. Kètab sè malarat èbâca bi' orèng, ya, ghâmpang terjemah. Ghi, laku terus. Padâ bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè èkahèran dhâggi' mon pas abâ' nemmo orèng satarètanan, ana'na iyâ ta' soleh, karna jhâ' ta' andi' ana'. Sadhâjâna ta' pernah ajhâlân sampè' ngèbâ ka marèna matè. Karna jhâ' ta' pernah asadhâka. Jârèya, ta' toman asadhâka jârèya, ta' toman asadhâka jârèya. Pas jhughân napa polè, maskè andi' èlmo ta' bâdâ, ta' pernah bâdâ manfaat. Mangkana tarètan, ana' palèng bhâghus, èlmo sè ètamen, jhâ' bhâghus. Ana' palèng bhâghus, èlmo sè ètamen, jhâ' palèbât. Palèbât kita rèng towa dhibi'. Terutama maskè nèng sakonè'. Rèng towa bhâkal èangka' dhâddhi sè molja, lagghu' èjhâmangè kalabân jhâmang sowarghâ. Rèng towa sè pernah ngajhâri langsung ana'na tao maca la ilaha illallah. Dhâddhi ana' sè sèttong, bân tao maca la ilaha illallah èngghi. Sapa sè ngajhâri? Eppa'na. Eppa'na nèka. Dhâddhi rèng molja è ajunanna Allah. Napa polè lebbi dhâri kalimat la ilaha illallah. Bân sè pas tao anyanyi, sapa? Eppa' anyanyi, oh, iyâ. Iyâ. Dhâddhi kadhi bu-ibu, bu-embu sè lakar nganju-nganju ana' kènè' molè kènè', coba pasra ka PAUD. È setiap bâkto, na, è setiap mellèyan ana', kettokkaghi ka kopèng ana', "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." La ilaha illallah. Terros kettokkaghi sampè' ana' dibâsa. Tamyiz ghâllu, ana' tamyiz sè kataowè kadhâ' ana'. La ilaha illallah. Èngghi bhâkal PAUD, Pak, palèng tao. Tangan di atas, di bawah. Kan, sapa sè ta' tao jhâ' tanang di atas? Moga-moga manfaat. Cokop sahadis saos, ngalèya ka kitab Hidayatul Atiqah. Qala al-mu'allif rahimahullah. Koraèn dengan bulan puasa. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid darain. Amin, amin, ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بأس إن ضاجعت زوجك لم تصر في غفلة ولا تلامس مسترسلا. La ba'sa, bân ta' apa ponapa. In dhaja'ta, lamon apolong tèdung sampèyan, zaujaka, dâ' binèna sampèyan, lam tasir, sambi ta' dhâddhi sampèyan, mustarsila, panèka alantor aghâbây kajembhârân, fi ghaflatin, è dhâlem loppa, wa talamusin, bân pettang seddhing. Dhâddhi, permasalahan bhâghus nèng tèdung nyambi wudhu, mon tèdung awudhu lo. Dâ' remma kèyaè mon pas tèngghu tèdung pas apolong bân binè, halu'-halu' bân binè, kan taseddhing bhâghus ta' arapa. Bhâghus ngasèlèn wudhu, wudhu mestè ngasèlèn, ollè ngasèlèn wudhu bhâtal karana èpabhâtal binè. Tapè mon bhâjâng ta' ngasèlèn, nèng ghun tèdung. Mon pas sampè' tèngghu binè ghun nyeddhing sampè' rè-perrè, ta' anapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, torè biyasa'aghi setiap mau tidur, setiap asarèna, torè kaulâ bân panjhennengngan mondhut wudhu dhimèn. Sanaosa taseddhing bân binè, è sa'at tèdungnga, maka ta' apa-apa. Pagghun ngasèllaghi wudhu panèka dâ' ka sarèna kaulâ bân. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus. فإذا انتبهت بليلة فتهجدا واستغفرا للمؤمنين وأعولا. فإذا انتبهت, maka tatkala jâgâ sampèyan, بليلة, è dhâlem bâkto malem, فتهجدا, maka asolata tahajjud sampèyan, واستغفرا, bân nyo'onnaghina sapora ongghu sampèyan dâ' Allah, lil mu'minina, karana bânnya'-bânnya' orèng mukmin, wa a'wila, bân nangès ongghu sampèyan. Apa a'wila? Nangèsa. Nangès. Èngghi. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, parajâ sokkor ka Allah. Mon sempat èpangèdhing sareng Allah nèng è malem, kaangghuy nerrossaghi ibadah malem kalabân tahajjud. Iyâ, mon kèra ta' ngèdhing, Pak. Sing tèdhungnga jhâ' loppaè sholat witir. Yang sholat witir nèka sholat akhir malam. Dhâddhi mon kèra sampèyan ta', napa polè bagi orèng sè lakar ta' biasa tahajjudan. Sè biasa tèdhungan bâri' pas jaga sobbhu, tèdhung bâri' jaga sobbhu. Nah, maka sampèyan sè asarèna sholat witir dhimèn, sanaosa'a ghun coma saroka'at, kèng cerrè'. Kan pakalèng sakonè' witir kan ghun saroka'at, kèng cerrè'. Bâghenna' aqalluha sholat witir nèka tello raka'at. Saè èpadhuwâ' duwâ' raka'at, tamba saraka'at, saè èpasèttong tamba tahiyat awal, tello raka'at nyakalèyan ta'. Saka'dinto dhimèn, sakadhâr sè bisa kaulâ sampèyaghi, moghâ-moghâ èlanjuttaghi polè nèng è Jum'at pertama, malem Jum'at pertama è bulân Ramadan, kalabân idin Allah Subhanahu. Coma jhâ' loppa'aghi lagghu' malem. Lagghu' malem jhughân kaulâ bân panjhennengngan akompol ngajhi polè nèng è acara Triwulan Kompolan nèka. Insyaallah bhâdhi ètempattaghi nèng è langghârèpon Kiai Wadud rahmatullah alaihi almarhumah. Majelan. È compo'en tarètan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa la taj'alna min khalaifati. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في دينك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.